Iya. No jila mébola gejik gémangné dolungké ayangém mépakla. Kumríksudung, ngo Pollo Mili, nolu kadung Pollo Mili Official New, aro sirong nolum ajjoko Mising métom ako. Ngok aké tomkan sunam, Mising métom ako, nolum tanmo médung. Métom do aminé Oyano dolung so duto. Mitom, anné dé Jayanta Taid, bíkkém ngo asolote tomkan bika. Édémé nolu séré métom sé kapídakji ajjoko nolu nissoy jonai mílo ngo aipé mépoyé. Métom, Oyano dolung so duto. Mitom Jayanta Taid, alíng tomkanné Pollo Mili. Iya. No jila mébola gejik gémangné dolungké ayangém mépakla gíyok. No gípakla gímílo réngam sok dírbí ngasodé ngasodopé itíla duyé. Ribi gasing gémapé. Oi nitom tommapé jilalo no tomyépé Hindi English remix pé laleno nitomém. Géyépé no jeans pant surni suijar kurtém. Lígang poraklok donam tínam murong ukum mitpan gel, hotel bar restaurant dhabalo donamém doyépé mitpan yikupé, dolunglok ongon amsing donam dém. Doyépé chicken chowmein momo mitpan yikupé, aíké opíném. Ménok yikupé aíké dírbém. Ané ruilok ayang gurgurla méjoné asiné kombo pololo ésaropé sarayépé, sipudopé bidayépé. Aíké opíném mégela. Amiké opínlo amilo gíyépé. Lodém migombí médír luyépé. Domungumna dumoyok migommém gílattuko iya. No dolung so dutuku. Midagém dabi lamanggong. Oyanom aro okínko dabipé. Oino dolung so dutuku, dolung so dutuku.